Assalamu alaikum, baadiŋ Gambia la, n na ali baadiŋ Alhaji Honorable Umar Boni Dabo, ali fanaŋ ɲimaa ka kayiroo kono, Ala ma n tiliŋ na kayira, Ala ma n sutura, Ala ma n deemaa, Ala ma n na duwaalu jaabi la. Ŋa miŋ safee jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko Adama Barrow, opposition stand to lobby the agenda of the people. Komi opposition le ka bankoo diŋolu la agenda ɲiŋ fight, itolu le ka a lobby. Because without opposition, then bankoo te taa la noo. So Adama Barrow be wo le faŋo kele kaŋ. Komi Adama Yaya Jammeh kele miŋ na, miŋ be fo Yaya ma. Bii Adama Barrow be loota wo kuu siifaalu le kaŋ ka tambi Yaya Jammeh faŋo la. Adama diinoo naa sawo opposition te soto la ɲiŋ bankoo kaŋ koteke. Puru ate le be miŋ na a ye continuer wo tilimbaliyaa niŋ wo jenkoo la, aniŋ ka bankoo la naafuloo taa ka a kasaara. Yoo, saayiŋ Adama ka a je le ko niŋ ite loota ate against, i mu moo haasidoo le ti, i maŋ ke moo kende ti. So Adama be wo siifaalu le fo kaŋ. A maŋ lafi opposition ye soto. A lafita a tu la enjoyment o le kono ka naafuloo tiɲaa ka a enjoy a niŋ a diŋolu, aniŋ a baadiŋolu, aniŋ a la ɲiŋ moo kuruŋolu minnu a ye taa mansakundaa kono dookuwo la, aniŋ wolu ye dete puru ka bankoo la naafuloo ɲiŋ taa ka a kasaara. So wo le naŋ ka a le ko mansa kuruŋo, a dictator nene buka lafi opposition o la. Because opposition o ka bankoo diŋolu la lobby le push up. Wo le mu bankoo diŋolu suula kuwo feŋ wo feŋ ti, opposition o le ka loo wo la ka a je ko fo wo ye ke. Ok, i ka ate mansakundaa against, ka a tandi a la ko i be miŋ na a maŋ ke siloo ti, miŋ ɲanta ke la wo le mu ɲiŋ ti. So bankoo diŋolu ka i la right loŋ, i ka i la ɲantoo loŋ, i be looriŋ miŋ kaŋ i ka a loŋ, i ka i la naamoo doo miŋ na i ka wo fanaŋ loŋ. So mansa kuruŋo buka lafi wo la. All right. Ali kana hakili fuloo soto, banku diŋolu. Adama Barrow ye kodoo bondi ɲaa wo ɲaa, a ye maanoo dii ɲaa wo ɲaa, ŋa a buutee député kartee fayoo la le, ŋa a buutee kansuloo kartee fayoo la. Komi wo ye miŋ tandi wo le mu, ali Adama bula a ka maanoo dii n na ŋa naa a domo, a ye Adama bula a ye kodoo dii n na ŋa kodoo domo. Adama Barrow mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, a ka banku diŋolu neenee, a ye muta toolelu ti niŋ kartee fayoo siita a ka naa kodoo dii n na, a ka a fo ŋa kartee fayi a ye. Saayiŋ ntolu ŋa tu konkoo kono sanji 5, ŋa tu mindoo kono sanji 5, ŋa tu boorintaŋyaa kono sanji 5. N diŋolu be deport la, i be n buutee la, i be n faa la. Adama ka tara deeriŋ tak, a buka feŋ fo jee. Bari niŋ Adama suulata naa ka funti a ka yaayi le. So ali a bula a ye kodoo dii. M be ɲiŋ laahidoo dii la le. Niŋ Ala sonta, niŋ chairman woorowuloo be fo seyoo loŋ baŋ, niŋ Ala sonta m be a bee win na le. Anduŋ niŋ a bee wini, niŋ bankoo be diyaa la, niŋ bankoo be dookuu la, bankoo diŋolu lafita miŋ na i la tundoo to i be a soto la jee le. Mansakundaa nte ɲaatiliŋ na wo la de. M be ɲaatiliŋ na Brikama Area Council la, m be ɲaatiliŋ na BCC la, aniŋ KMC, aniŋ Upper River Region, CRR, aniŋ LRR, m be ɲaatiliŋ na ɲiŋ area council le la. I na n na tundoo dookuu, n suulata miŋ na i ye a ke. A jarata faŋo area council le si i kacaa, i ye maanoo order, i ye naa a samba i la regional to, i ye maanoo daajindi. Puru fuwaaroolu si baluwo, a si sooneyaa noo ɲaameŋ. Bari ɲiŋ te soto la noo, niŋ a tara nuŋ ko ali maŋ opposition député le, chairmanolu winindi. A ye kartee fayi opposition le ye win. Niŋ opposition olu winta, wo waatoo le ɲiŋ regional bee be faliŋ na, because planoo miŋ be UDP bulu, puru i ye bankoo so, ka bankoo dookuu, ka bankoo faliŋ, agriculture la karoo la, senoo la karoo la, dookuwo la karoo la, fondinke la dookuwo la karoo la. I maŋ planoo soto noo mansakundaa bulu, because i te mansakundaa. Bari niŋ i ye ɲiŋ local government soto, ɲiŋ planoo miŋ be UDP bulu, i te a bee taamandi la noo, bari i be kiliŋ kiliŋolu le taamandi la le. Kaatu fondinkelu la employment, i be wo talaa la le. I be fondinkelu maakoyi la, i ye dookuwo soto. I be senoo bundaa sembentuyaa la le. Area council olu be wo ke la le. I be musoolu maakoyi la le, area council olu be wo ke la le. I be n na tundoolu dookuu la daameŋ ye a loŋ ko jiyolu niŋ kuraŋolu te jee, i be kuraŋolu niŋ kuraŋ pooloolu taa la i ye a extend. I be jiyolu dii, boholoolu siŋ na moolu ye le. So area council olu be loo la ɲiŋ bee kaŋ ne, niŋ a tara nuŋ ko ali ye opposition olu winindi. Bari niŋ ali ye Adama Barrow kartee fayi Adama la londiri moolu ye, ali te ɲiŋ soto la noo Adama Barrow bulu, because muŋ ne mu, Adama Barrow ka billioŋolu minnu bee bondi West Coast, a ka millioŋolu minnu bee bondi West Coast, Adama maŋ hani borehole kiliŋ noo loo moo ye West Coast. Adama maŋ fondinkelu maakoyi, a maŋ musoolu maakoyi. Adama be fondinkelu deport la, musoolu be faa la tiŋo to. Adama musoolu be faa la, boori kuruŋolu be faa la. So, niŋ ali ye Adama tambindi, Adama be bankoo samba kaŋ ɲaameŋ, anduŋ ate le mu mansakundaa ti, ate le ka bankoo bee mara. Niŋ ŋa area council ŋa kartee fayi a la chairmanolu ye, wo le be tambi la hani Adama Barrow faŋo la, because Adama jii naa tuluŋ area council la kodoolu la, aniŋ a la chairmanolu minnu be jee. Dookuu te ke la, feŋ te ke la. Bari niŋ ŋa kartee fayi UDP la candidate olu ye, winta area council olu to, musoolu la ɲiŋ ka faa tiŋo to, m be a talaa la, kaatu muŋ ne mu, m be a make sure la le ŋa masiŋolu saŋ ŋa a dii lopitaanoo la, miŋ ye a loŋ ko niŋ jaararoo be keeriŋ, i ka i faŋo je ka kuuraŋo je konoo kono, i si kuuraŋo jaara noo. Musoolu la tiŋ muta dulaa, m be feeree bee ke la, m be jee renovate la ɲaadii le, m be jee facilitate la ɲaadii le, puru ka a je ko musoolu la wuluwo si daha noo jee, a si sooneyaa noo i bulu ɲaameŋ. UDP chairmanolu be ɲiŋ bee ke la le. Anduŋ m be loo la ŋa a je ko a ye ke fanaŋ, anduŋ a be ke la le fanaŋ. UDP ye a londoo soto le, i ye a planoo soto, anduŋ i ye a contact soto le. So, woto ŋa kartee fayi UDP la chairmanolu ye, ŋa naa a je ko ŋa ɲiŋ bankoo taa ŋa a faliŋ niŋ local authority la, niŋ local government la, bari a te ke la noo central government, because Adama be miŋ ke kaŋ ŋa a je le. Adama fele, moto kiliŋ million 4 walla million 5. Ok, ɲiŋ masiŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a loo moo bala, i ye a jiibee fo kuuraŋo le be a bala, a ka kuuraŋo daa a faŋ konoo kono, walla i si a jaara noo, a masiŋo mu 150,000 le ti. 150,000 jelu le be million 4 kono? So Adama be tuluŋ kaŋ banku diŋolu le tenteŋ ne. Booroo niŋ i ye a saŋ hani million 1, i ye a samba Brikama lopitaanoo to, i si a use fo saŋo ye baŋ, Musoo booroo taa i ye a use fo saŋo ye baŋ. Bari Adama Jiibee taa, ka lopitaanoo taa ka miliyoŋ 1 taŋ ka booroo samba jee. Wo ka Adama Barrow dimi le, ka a baloo jani, kaatu Adama maŋ lafi banku diŋolu ye jaarali kendoo soto. A lafita le n ka faa, n ka duŋ problemoo kono. Wo le naa ko n diŋolu ye faa miŋ kaŋ, niŋ i ye a jiibee dindiŋolu maŋ siyaa minnu faata wo boori kuruŋo la. Bari Adama si moto kiliŋo saŋ miliyoŋ 4 la, a si lopitaanoo bali booroo la. You understand? So Adama Barrow ka n samba teŋ ne. Adama si n na miliyoŋolu ti ka a dii luntaŋolu la ka kontrakoolu dii i la biliyoŋolu. Adama ka banku diŋolu bali kontrakoolu minnu ye a loŋ ko i ye a qualification soto, i ye a kayitoo soto. I si dookuwo ke noo, i si siloo dookuu noo, i si n na buildingolu loo n ye noo. Adama ka i bali kontrakoo la, a ka kontrakoo dii luntaŋolu la. Niŋ ali ye Brufut siloo jiibee, kontrakoo ye a dii luntaŋolu la. I ka a fo a ye maaloo ɲaadii Alim Sano Jallow. Yes, ate wo moolu ti. I ye kontrakoo dii wo la, hani saayiŋ wo siloo be kendiŋ. Wo fanaŋ ye Senegal subcontract. Kontrakoo diita ɲiŋ Freetonianoo la, Sierra Leoneanoo la, a fanaŋ naata Senegal subcontract. Saayiŋ wo siloo be looriŋ, a maŋ tara dookuu kaŋ. I ye miliyoŋolu taa i ye a dii i la, wo duŋ na miliyoŋo taata sii Sierra Leone. Wo maŋ tara jaŋ faŋ, aniŋ miliyoŋo be siiriŋ Sierra Leone. So niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye a dii Gambianoo la, i niŋ Gambianoo be tara la jaŋ ne. Anduŋ miliyoŋo be tara la n na bank, ɲiŋ miliyoŋo bee be tara la n na bank le. N na bank be a use la le, janniŋ dookuwo be baŋ na, i be i muna fiti la, i be profitoo soto la jee. Bari saayiŋ i ye miliyoŋo bee dii, miliyoŋolu taa i ye a dii Freetonianoo la. Aniŋ wo taata sii Freetonia, a be siiriŋ jee. Dookuwo maŋ ke, kodoo be a bulu Freetown. So Adama Barrow be bankoo tiɲaa kaŋ teŋ ne, a be bankoo la economy boyindi kaŋ teŋ ne. Because a ka bankoo la economy le boyindi. Niŋ i ye moo joŋ na miliyoŋo la, a naata ate ye a landi jee. Dookuu te ke la, moo te joo la a la, so Adama be teŋ ne. Niŋ ali ye ɲiŋ luntaŋolu la ɲiŋ compagnie jiibee minnu be bankoo kaŋ, i taata jee. I ka a je le ko niŋ moo 100 le be jee, moo 20 dammaa le ka ke Gambianoo ti. Moo 80 bee ka ke luntaŋo ti, i ka a bee bondi i la wuluu bankoo le kaŋ, i ye i samba jaŋ, i ye joo kodi baa la, i ye dookuwo ke. So wo mu fanaŋ maŋ ke bankoo la profit ti, bankoo la boyoo le be jee. So Adama Barrow be bankoo samba kaŋ teŋ ne. Ok, niŋ ntolu maŋ karte fayi n na UDP la chairmanolu ye, i ye wuli i ye sii, i ye bankoo dookuu ko ŋa Rohey Malick Lowe je le a ye a ke. Woto UDP be dookuwo ke la noo, baawo Rohey ye a ke le. Ŋa Bensouda je le a ye a ke. Woto UDP niŋ ŋa i la moolu wulindi i be dookuwo ke la noo le. Ŋa Landing Sanneh je le a ye a ke, ŋa Foday Danjo je le a ye a ke. Woto niŋ ŋa UDP la chairmanoo wulindi koteke, i be miŋ ke la wo le be tambi la i be miŋ ke nuŋ kunuŋ. Woto ŋa karte fayi UDP la chairmanolu ye, bankoo ye faliŋ. Ɲiŋ banku faliŋo maŋ ke sii kuu ti. A maŋ ke ko ite le faa taa mu. A maŋ ke ko i ye a ke i taa le. Banku faliŋo mu bankoo diŋolu le taa ti, bankoo diŋolu le be i la bankoo kaŋ, i si wuli le tambi i la bankoo kaŋ, i lafita ka wo le ke jee, puru i la baluwo niŋ i la taa niŋ naa ye sooneyaa. Ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti. N lafita ɲiŋ ne dii la ali la. West Coast ntolu be win na 100%. Anduŋ ŋa a loŋ ne BCC be win na, KMC be win na. Ŋa a jiki fanaŋ ko, Foday Danjo niŋ ɲiŋ bolonkoro chairmanolu bee be win na le. Woto ŋa karte fayi doroŋ, ntolu be ali la karte defend na le. Ŋa a fo ali ye ko, karte te suuɲaa la jaŋ. I ye a loŋ n ɲanta kuu kiliŋ fanaŋ korosi la. I ye Adama Barrow je a be ɲiŋ suuɲaaroo miŋ bee fo kaŋ. Moolu minnu niŋ Adama ka dee ka suuɲaaroo ke, kijoo bota Adama la le, i maŋ haaɲi. I ye a je ko, Adama Barrow dookuu ɲooyaa maŋ diyaa, because a ka a fo le, a buka i deyi. Anduŋ niŋ Adama la mansayaa tiɲaata a banta, Adama niŋ moo wo moo ye kuruyaa niŋ tapaleyaa ke, Adama be i bee too fo la le. I maarii be duŋ na problemoo kono, i te i la baluwo enjoy la, i be i kiitindi la, i be i soroŋ na, walla i be tara la siiriŋ moolu kono i niŋ dooyaa, feŋ te fo Adama Barrow dookuu ɲooyaa le wo sii ite la. Wo le naa moolu kijoo bota Adama la, i sabati i siita ka Adama jiibee. Ɲiŋ kuruyaa miŋ be Adama be a bee fo kaŋ, ko n be win na, n be win na. Adama te win na ɲiŋ bankoo kaŋ. Suuɲaari te Adama winindi la jaŋ. N lafita wo assurance dii la ali la jaŋ. N be ali la karte defend na, n be loo la ali ye. N be loo la ali ye. Ok, n lafita fanaŋ dukarinko, niŋ i ye a je ŋa audio kii ɲiŋ forumoo kono. So, ɲiŋ line doo la, ɲiŋ mu n diŋo la line le ti. Niŋ i ye a je ŋa audio kii ɲiŋ line kono, n na creditoo le banta. N na Africell creditoo banta le. Ali maakoyi creditoo to baŋ. N na creditoo banta le. N be suula la creditoo la baake le. Because dookuwo be damaa be tensiriŋ baake le. Niŋ n maŋ creditoo soto a ka n batandi le. N be lafi la creditoo la baake. Ali maakoyi creditoo, n na creditoo le banta. Wo le naa ŋa audio kii ɲiŋ line doo la. Ɲiŋ mu n diŋo la line le ti. Aniŋ bara n be a fo la assalamu alaikum. N be a fo la assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ok, a maŋ ke Jidda dammaa ti, Gambia faŋo maŋ taa la karte fayi la Adama Barrow ye. Luntaŋolu minnu be jaŋ, duuruŋolu minnu be jaŋ, Gambia diŋolu minnu be jaŋ, miŋ maŋ ke Gambia diŋo ti wo. Moo wo moo be jee te karte dii la Adama la. Because Adama ye ɲiŋ bankoo tiɲaa, a lafita a samba la ɲiŋ siikuwo la. Hani saayiŋ Adama Barrow maŋ ɲiŋ siikuwo landi. Anduŋ moolu ye a loŋ ne ko Adama Barrow ka i neenee le. Gambia ye a loŋ ko Adama ka i neenee. Niŋ Adama suulata i la, a si a fo ali ye ko, ali naa n ka naa dookuwo le ke ali ye. Niŋ Adama suulata i la, a ka wo le ke. Adama ko, Sirifo Sonko, a ka UDP la palaasoo le dii Adama Barrow la. Bari Sirifo Sonko ye n na palaasoo samba Adama Barrow yaa. Adama Barrow ye muŋ ne ke Sirifo Sonko ye? Adama ye miŋ ke Sirifo ye, ali wo fo n ye. Adama le ye Sirifo tiɲaa. Adama ye Sirifo tiɲaa, a seeta koteke, i maŋ soŋ naa tomboŋ na, a naata muruŋ koteke i ye a dooyaa, a naata muruŋ koteke ka a la ɲiŋ kumakaŋ jawolu taa i ka a ke forumoo kono, ite dammaa le ka i lamoyi. Because i maŋ lafi ka Sirifo tomboŋ, doolu ka a tomboŋ, doolu ka kana tomboŋ. Itolu le ka Sirifo la kumakaŋ jawolu ke forumoo le kono. So, NPP le daajikoo be wo ɲaama, i buka a je Sirifo joo miŋ na. Sirifo ye moolu la palaasoo tika, a maŋ i deyi, a ye UDP-nkoolu ɲaawali. Nte ŋa palaasoo le tika, naa naati yaa. I niŋ wo palaasoo taata Adama yaa ɲaa wo ɲaa, Adama ɲanta ite le maakoyi la Gambia chairmanoo bee ti. Adama ɲanta West Coast dookuu la Gambia bee ti. Moolu si a loŋ ko, niŋ Adama Barrow ye chairmanoo dii n na, a be jee dookuu la, kaatu i buka a je a ye miŋ ke Sirifo Sonko ye. Sirifo Sonko ye moolu la palaasoo taa a ye a samba fo a faŋo ye a fo. Adama jiibee a ye West Coast dookuu ɲaameŋ. Bari Adama Barrow biriŋ Sirifo Sonko ko a ye ntolu la palaasoo dii Adama, waatoo le Adama ye a koo dii West Coast la. Adama maŋ moroso loo West Coast. Adama maŋ hani kandiyo saŋ ka a dii West Coast nkoolu la. Adama ye promisoo bee dii West Coast jaŋ ne to. Bari feŋ te jee a ye miŋ ke West Coast. So Adama ye sirifoo sonko jamfaa le ma, a ye a dooyandi. A ye moolu jutundi a la, fo labaŋo la sirifoo buka diyaamu noo. Adama Barrow, moo wo moo ye kartee faa a la chairmanoo le, Adama be wo kuu kiliŋo le ke la. Adama Barrow, Bensouda miŋ be dookuwo la, a ɲaatiliŋo la, a ko fo ŋa wo bondi. Rohey Malick Lowe be dookuwo la, a ko fo ŋa wo bondi. Sirifoo Sonko duŋ? Sirifoo maŋ tara dookuwo la, anduŋ wo ka a la palaasoo bee taa i bulu. Ite ka a fo moolu ye, niŋ ŋa KMC soto m be jee dookuwo la, niŋ ŋa Banjul soto m be jee dookuwo la. I la chairmanoo be West Coast. Hani i maŋ morosoo loo jee. Bii niŋ i ye a je i foota West Coast, i maŋ dookuwo le ke jee. Bii niŋ i ye a je i foota West Coast, i ye promisoo miŋ dii, laahidoo miŋ bee dii West Coast, i maŋ wo laahidoolu timmandi. Wo le West Coast diŋolu ye i koo dii Adama Barrow la. So Adama buka loo kuu kaŋ miŋ ka sabati. A tinna a la political party maŋ dookuwo ke noo. A tinna i buka campaign ke noo. A tinna i maŋ a la party faasaa noo. Adama faŋo le ye a la party tiɲaa. Kuma la miŋ ye a loŋ ko a buka soto. Kuma la miŋ ye a loŋ ko i te ke la. Saayiŋ niŋ a ko a ka naa Jidda le, kaabiiloo. Mansakee ye wuli a ko a ka taa kaabiiloo meeting la, ko a te boyi too to le. Mansakee ye wuli a ko a ka taa saatee to meeting la, a te boyi too to le. Mansakee ka taa loo platform le to. Gambia bee taa radio to. I ye diyaamu Gambia bee. Kuu la miŋ ye a loŋ ko a be ke la le. Bari saayiŋ Gambianoolu maŋ laa Adama Barrow la. Because muŋ ne mu, Adama ye feŋ wo feŋ fo a buka a ke. So Adama la diyaamoo, moo buka i lamoyi wo la. Yoo, Adama la diyaamoo faŋo naata Adama Barrow faŋo confusindi. Adama la laahidoo naata Adama faŋo tiɲaa, a ye a confusindi. Adama la kumakaŋo ye Adama tiɲaa, Adama confusindi. Saayiŋ Adama buka a loŋ a be miŋ fo la moo ye. Because Adama ye laahidoolu miŋ dii, a maŋ feŋ timma a kono. A tinna moolu jututa a la, ate ye a loŋ ko moolu jututa a la le, moolu be a kasa, a ka jafi le, i be a neŋ na, ate faŋo be a faŋo neŋ na taariŋ. Wo le niŋ Adama taata loo bii a ko a ka diyaamu moolu ye, yoo, NPP nkoolu buka Adama la kumakaŋo seyinkaŋ noo. I be a seyinkaŋ na jamaa le, because i ye a loŋ ko a ka miŋ fo, i te wo fo la noo moo ye. So Adama faŋo buka feŋ fo noo moo ye miŋ loota. Saayiŋ Adama ka a ɲaatiliŋ moolu le la, kaari mu haasidoolu ti, kaari keta teŋ ne, kaari keta teŋ ne. Adama Mansu la, a tondi le, fenke a tondi le, Mama Kandeh la haasidiyaa, ite ye wo fo ntolu ye. Mansu le ye Ousainou Darboe la haasidiyaa fo n ɲe. Mansu le ye Sidiya Jatta la haasidiyaa fo n ɲe. Bari komi Adama Barrow mu haasidoolu ti, ŋa wo loŋ ne. Ite la haasidiyaa be looriŋ ne. I ko, Fabakary Tombong Jatta naata, a ko i ye ko, i la party miŋ ye i londi, i niŋ i ye kuyaa, ŋa laa i kaŋ. I niŋ i la party kuyaata, i niŋ Fabakary laata ɲoo kaŋ. Adama Barrow wo faŋo dammaa dammaa ɲoŋ haasidiyaa te keeriŋ. A ɲoŋ jawuyaa niŋ jamfantuyaa te keeriŋ. Wo ye i tiɲaa le, wo dammaa ye i tiɲaa le. Moo wo moo mu moo kendoo ti, a be ite jiibee la niŋ jee le foloo la. Party miŋ ye ite mansayandi, ite ye bo wo le to, i faŋo maŋ ne de ko, kaari le ko n niŋ i ye kuyaa, n sonta n niŋ i kuyaata, i niŋ wo laata ɲoo kaŋ. Anduŋ i niŋ miŋ laata ɲoo kaŋ, i niŋ wo le kartee fayi. Niŋ wo ye i niyo laa dulaa jee a be a taa la, niŋ i ye kidoo soto i be i buŋ na i ye i faa, puru i kana mansayaa. Bari bii i buka a je, i ye nene laata i kaŋ, wolu ye Yaya Jammeh ke moo jawoo ti, i ye ite ke moo kendoo ti. Anduŋ wolu be wo Yaya miŋ faasaa kaŋ wo waatoo, niŋ i ye i buloo sii ite la, i be i faa la le. Wo to i ɲanta miŋ je la wolu daajikotoo le mu, wolu be i la interestoo dammaa le noo kaŋ, i la suula kuwo. Biriŋ i la suuloo be Yaya Jammeh bala, Yaya Jammeh sika la siŋo buka bankoo maa. Niŋ i ye a kumoo fo, i ka lafi le keesoo muroo la. Bii miŋ na niŋ ite meŋ ye Yaya bondi. Bii miŋ na niŋ moolu ye ite fo, i ka a fo ko i be wo maarii soo la muroo la walla i be wolu kelendi la. Because i la interestoo be ite fanaŋ bala. So wolu le mu tiɲaarilaa ti bankoo kaŋ, i buka a je i la mansakundaa tiɲaa, ite tiɲaa. Bari i ye a soto ite Adama la, because ite le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i sonta ɲiŋ miira kuruŋo la, i niŋ i deteta ka ɲiŋ miira kuruŋo taamandi. So Adama be banku tiɲaa dammaa le la. Banku diŋolu si wo loŋ. Okay, oppositionolu be jee le to lobby the agenda of the people. Ŋa Adama je le a be round kaŋ, a ko a be campaign le ke kaŋ. A be bataariŋ, a be kuntuŋ kuntuŋ na. Ministersolu be jee, i maŋ tara dookuu la, niŋ Adama be boruŋ boruŋ na bankoo kaŋ, i ko i be campaign la. Ɲaadii, Adama ko a ka a la londiriimoolu le maakoyi, kaatu niŋ a maŋ i maakoyi i te win na. Saayiŋ miŋ ne, wo koto mu miŋ ne ti, wo le mu ate Adama le faŋo maŋ kutu ite ye, ate le maŋ baraka. Niŋ a barakata nuŋ, a te campaign ke la a la londiriimoolu ye, puru moolu ye wo kartee fayi wolu ye. Wo le Adama Barrow wulita, a be bankoo diŋolu neenee kaŋ. N be siloo le dookuu la, sila 15 niŋ feŋ, n be jio niŋ kuraŋolu dii la, n be ke la teŋ ne, n be ke la teŋ ne. Puru moolu si kartee fayi ate ye moolu minnu londi. Bari miŋ ne be Adama bula la neenee kuma fo la? Miŋ ne Adama be kumoo fo la banku diŋolu la a te miŋ ke la walla miŋ te soto la? Kaatu a ye kuma jamaa le fo miŋ maŋ soto, miŋ maŋ ke. A audiolu be n bulu jaŋ ne, n si i funtindi niŋ miŋ lafita ka i lamoyi a la. Adama ye promisoo miŋ bee dii, ko ɲiŋ be baŋ na 2021 December, ɲiŋ be baŋ na November, ɲiŋ be baŋ na January 2023. Feŋ te jee miŋ keta wolu kono. Feŋ te jee miŋ fo, a ka i miira le doroŋ ka kuma baalu fo puru moolu si kartee fayi ate ye moolu minnu londi. Bari miŋ ne be jara la Adama ye ɲiŋ na, anduŋ Adama bankoo diŋolu la kodoo le be a bulu, a te tanti. Miŋ ne be jara la Adama ye ɲiŋ na. Because Adama maŋ baraka, a maŋ loo a la dulaa to, a maŋ soofaa. Niŋ a ye soofaa, a te taa campaign la. Ok, saayiŋ ŋa ka taa kaabiiloolu le fanaŋ to. Adama sondomoo wiketta de, Adama jawuyaata de. Adama ko a ka taa Jidda le meeting la, araba luŋo Jidda. Kaatu muŋ ne mu, UDP ye Jidda win ne, jee dominate le, itolu ye miliyoŋo le ke wo to, i foota. Bari miliyoŋo miŋ i la moolu ka a fo i ye ŋa a ke Jidda, i ɲininkaa i ye miliyoŋo dii jamaa la Jidda? I la moolu miŋ ko i ye miliyoŋo samba Jidda, i ɲininkaa i ye Jidda miliyoŋo dii jamaa la Jidda, i ye maanoo dii jamaa le la Jidda? Adama Barrow, i ka i neenee le, niŋ i denta i be n na bankoo kasaara la. Miliyoŋo ka wo dundi Jidda kono, i ye fo jee la? I ye fo jee la? A ye faŋo a jiibee faŋo fee doroŋ. So i ko i ka taa Manduwaara le fanaŋ, Fana faanoolu yaa, kaatu ntolu ŋa Manduwaara fanaŋ win ne, a ko a ka taa wolu fanaŋ to meeting la. Ali ye a loŋ ko Adama Barrow ka tawu le de. Adama Barrow nene maŋ sii ka i miira Jidda la. Adama nene maŋ sii ka i miira Manduwaaroolu Fana faana la. Manduwaara Fana faanoolu niŋ Manduwaara saatee baa dunta ɲoo la jaŋ ne. Ntolu le be jee, ntolu. Ntolu le be jee ka diyaamu ite ma puru a kana ke fitinoo ti. I ye paaraalu kii jee. Adama Barrow nene maŋ a siŋo loo Manduwaara, a nene maŋ a siŋo loo Fana faanoolu yaa. Ka taa ka diyaamu wo fitinoo la puru a ye baŋ. Hani i ye ɲoo faa, hani i ye ɲoo buŋ kidoo la, Adama te taa jee. All right, bari bii muŋ na Adama lafita taa la Manduwaari, because UDP ye Manduwaari win ne. Wo le na Adama Barrow lafita taa la Manduwaari. Bari biriŋ Manduwaarinkoolu niŋ Suruwaalu be ɲoo buŋ na kidoo la, walla ka kurupeɲoo fayi, ka ɲoo buŋ beroo la, muŋ na Adama maŋ taa jee? Bari ɲiŋ doŋ mu Adama Barrow la interest le ti. A lafita le puru Fana Fanoolu niŋ Manduwaarinkoolu kana karte fayi UDP-nkoolu ye, i ye a fayi NPP-nkoolu ye, ate ye candidateoo miŋ londi. Wo le na bii Adama lafita taa la Manduwaari, ka taa campaign la jee, ka a fo i ye m be siloolu dookuu la, m be ɲiŋ ne ke la ali ye, m be kuraŋolu dii la ali la, ali UDP, ali i bali karte la. Bari ali a ɲininkaa, muŋ ne na biriŋ i be keloo la, a maŋ naa jee? Muŋ ne na a maŋ taa i diyaamu i teema ko, ali be ɲiŋ alikaali kuwo miŋ na, a be laa la teŋ ne, a ɲanta ke la teŋ, a ɲanta ke la, muŋ ne na a maŋ wo ke? Ali a ɲininkaa wo la. Ŋa a miira governor le kii, governor niŋ leetaroo naata, a ye a dii alikaaloo la, a taata. Moo maŋ Adama diyaamu kaŋo moyi jee, bii Adama be diyaamu kaŋ wolu to, a ka taa wolu to campaign la. Jida, ɲiŋ siloo miŋ ye a loŋ ko a bota Pass Birame, a taata fo Toubacouta. Sirifo Sonko loota le a ko, ntolu la palaasoo a ye wo le cika a ye a dii Adama Barrow la. Saayiŋ Sirifo faŋo le ye ɲiŋ fo. Bari Sirifo ye n na palaasoo dii Adama la, siloo miŋ bota Pass Birame ka taa Toubacouta, Sirifo faŋo la saatee to. I ko i be a dookuu la le, 2018 kayitoo naata, hani bii beroo maŋ laa jee. Adama Barrow sabata siita, Sirifo fili jee. Aduŋ Sirifo ko a ye UDP la palaasoo dii Adama Barrow la. Niŋ Adama Barrow mu moo kendoo ti, ate ɲanta Sirifo Sonko cika la, a si n naa bankoo ma, a ye wo siloo bee dookuu, a bee ke manoo ti. Bari Adama Barrow te wo ke la, because Adama maŋ ke moo kende ti, Adama buka moo maakoyi. So a ye wo le ke Sirifo Sonko la. Bii niŋ Adama Barrow taata Jida, wo siloo be tiɲaariŋ, a bee be kasaarariŋ. Adama ka a fo ntolu le ko n ka naa ɲiŋ siloo le dookuu. Walla m be beroo le laa la ali ye jee, puru Jidankoolu si karte fayi Sidi Cissé. Adama Barrow hani i ye manoo ke Jida saayiŋ, manoo, i ye street light ke jee, hani bii le i ye a dookuu i ye a baŋ, Jidankoolu maŋ taa la karte fayi la i ye, Gambiyanoolu maŋ taa la karte fayi la i ye. A maŋ ke Jida dammaa ti de. Gambiyanoolu le maŋ taa la karte fayi la Adama Barrow ye. Ɲaadii? Batu ŋa ɲiŋ posonoo senkaŋ, because ɲiŋ posonoo diyaata baake le, anduŋ a sensitive ta baake le. Fuloo niŋ Mandinkoo, itolu foloota le binte. Adama Barrow ye a tara le Fuloo niŋ Mandinkoo be siiriŋ, Fuloo niŋ Mandinkoo be ɲoo kono, Fuloo niŋ Mandinkoolu le keleta nuŋ. I naata i tuubindi, i ye n ke misilimoolu ti, n niŋ i be kuu kiliŋ. All right. Saayiŋ niŋ n niŋ i be kuu kiliŋ, ntolu le ka ɲoo futuu, n diŋolu be futuu la Fuloolu yaa, Fuloolu diŋolu be futuu la ntolu yaa. Adama Barrow dindiŋ merentoo ye naa saayiŋ saayiŋ, a ka a fo Fuloolu le ko, Mandinkoolu le ye n sindi i ye bo n to, nte baa mu Fuloolu ti, Fuloolu niŋ Mandinkoolu ye waali. I ye Adama Barrow kanu. Adama kiliŋ pet, a kiliŋ. Fo Fuloolu niŋ Mandinkoolu ɲanta soŋ na le Adama Barrow ye i la baadiŋyaa tiɲaa? Fo Fuloolu niŋ Mandinkoolu ɲanta soŋ na le, miŋ be, biriŋ duniyaa baa ye a wuluu, Fuloo niŋ Mandinkoo wuluuta ɲoo la? Fo Adama le ɲanta wo wuluwo kuntu la baŋ? Fo Adama le ɲanta wo baadiŋyaa kuntu la baŋ? Fo misilimeyaa juloo, Adama le ɲanta wo kuntu la Fuloolu niŋ Mandinkoolu teema baŋ? Fo wo le ɲanta wo ke la baŋ, Adama Barrow? So Fuloolu niŋ Mandinkoolu faŋo ɲanta i je la wo la le ko Adama te ɲiŋ baadiŋyaa juloo kuntu la noo ntolu niŋ Fuloolu teema. Ntolu le mu kunuŋ. Bii Adama dindiŋ merentoo ti naa ate la palaasoo kamma, a ka moolu le kuntundi. Adama ye Fula jamaa le nafaa ɲiŋ palaasoo to. Adama ye Mandinka jamaa le nafaa jee. M be nafaa miŋ na wo le mu bankoo la dookuwo la karoo la, bankoo la nafaa la karoo la, bankoo diŋolu la daahaa la karoo la. Adama ye jamaa le nafaa jee. A maŋ moo nafaa wo to, because bankoo le ɲanta dookuu la, bankoo diŋolu bee daahaa soto. Komi niŋ i be Tibaabudu saayiŋ saayiŋ, i ka i la moo fuuriŋo je, a taata Tibaabudu saayiŋ saayiŋ, a ko i ye saayiŋ n ka bo dookuwo la, walla n ka taa dookuwo la. A be buŋ ɲiimaa kono, a be baluu kendoo soto la, a te ke la noo suŋo ti, a te ke la noo naafikoo ti. I kuriyaata ɲaa wo ɲaa, i te taa Tibaabudu i ye kuriyaa ke jee. I naafikiyaata ɲaa wo ɲaa, i te taa Tibaabudu i ye ke jee naafikoo ti. Because i be dookuwo soto la, i baluwo be sooneyaa la. I be motoo dii la i ye, i be a bondi la i la salary kono. Bii a juubee, moo si dookuwo ke fo sanji 40, a maŋ motoo saŋ noo a la kodoo la. Feŋ te fo bankoo la fuwaareyaa, aniŋ bankoo la salary be dooyaariŋ, aniŋ bankoo la baluwo be koleyaariŋ. Moo kiliŋ ka moo 40 daaɲiniŋ, moo kiliŋ ka moo 15 daaɲiniŋ. Niŋ i ye joo salary la, diyaakuyaa fo i ye suuɲaaroo ke. Wo le ɲanta faliŋ na bankoo la salary ye beteyaa, bankoo diŋolu la joo ye beteyaa, bankoo diŋolu ye munafaŋ bankoo soto feŋo la, baluwo ye jii duuma, hani niŋ i takita i si baluwo soto, hani niŋ i takita i si baluwo soto, Jawara waatoo a be wo le ɲaama, hani niŋ i takita i niŋ baluwo si beŋ. Daa wo daa i si domoroo ke jee, baluwo be jurumuruŋ dulaa bee to. Bankoo ye stable, bankoo peace ye tara jee, kayiroo ye tara jee. Moo bee kuluu, bari Adama balanta ɲiŋ bee la, biriŋ a naata, n na bankoo la naafuloo Adama ɲaatiliŋ wolu le ka a talaa. Niŋ miliyoŋ naata i ye a talaa, niŋ biliyoŋ naata i ye a talaa. I ko i diŋolu niŋ i mamariŋolu ye a enjoy, bankoo diŋolu ye duŋ problemoo kono. Saayiŋ Fuloolu niŋ Mandinkoolu niŋ Sarakuloolu. M maŋ ɲiŋ siyo bee, m be siyo bee la de. Bari Adama ka minnu waalindi baake, a ka minnu kuyandi baake, a lafita minnu ye waali puru ate la mansayaa ye tu jee, wo le mu Fuloolu niŋ Mandinkoolu ti, aniŋ Sarakuloolu. Bari Fuloolu niŋ Mandinkoolu niŋ Sarakuloolu, wolu le be nuŋ siiriŋ. Fuloolu niŋ Mandinkoolu niŋ Sarakuloolu, itelu le be nuŋ siiriŋ janniŋ Kaabu keloo bi naa. Biriŋ Kaabu keloo naata, i naata kele, Fuloolu niŋ Mandinkoolu niŋ Sarakuloolu le be wo kono. Bari Mandinkoolu le niŋ Fuloolu keleta, Sarakuloolu be siiriŋ, i keta le free. Saayiŋ wo siyolu minnu be siiriŋ nuŋ kabiriŋ, Adama Barrow le ɲanta wo siyolu kuntundi la bii baŋ? Adama le ɲanta problemoo dundi la wo siyolu teema bii baŋ? Adama Barrow kuŋ kiliŋ nafaa le ɲanta a tinna wo siyolu ye ke le baŋ? Hani, Adama te a tinna ntolu ŋa kele, Adama te a tinna ŋa waali, ntolu be sila ŋa naa ɲoo moyi, ntolu be sila ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋolu ti. Adama Barrow la mansayaa le naata, wo be taa la le. Bari wuloo miŋ be Fuloolu niŋ Mandinkoolu teema aniŋ Sarakundoolu, wo be tu la jee le fo janniŋ duniyaa be baŋ na, kaatu Ala le ye n ke siyolu ti, bari n bee mu hadamadiŋ kiliŋolu ti. Niŋ i ye Adama niŋ Hawa jiibee, i maŋ ke Mandinka ti, i maŋ ke Sarakula ti, i maŋ ke Fula ti, i maŋ ke Joolaa ti. Moolu le mu i ti, hadamadiŋolu mu, Ala ye i daa ɲaameŋ. Anduŋ ntolu bota wolu le bala, Ala ye n ke siyolu ti puru ŋa balafaa ɲoo ye, ŋa ɲoo maakoyi. Bari a maŋ ke siyo ti ɲiŋ kamma puru ŋa ke ɲoo ye naafikoo ti de. Komi Adama Barrow be naafikiyaa miŋ na siyolu teema. No, a maŋ ke wo kamma de. Sarakuloolu niŋ Mandinkoolu niŋ Fuloolu, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, wolu le siita nuŋ. So Adama Barrow dammaa te naa la noo wuli la ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye ke naafikoo ti wo siyolu teema, ka wo siyolu taa ka i waalindi puru ate la mansayaa ye tu jee. Saayiŋ ɲiŋ siyolu le ɲanta kalee jee nak, because bii nte. All right. Niŋ Adama Barrow ye Mama Kandeh kumandi haasidoo la ko a ye laa a kaŋ, because Mama Kandeh maŋ laa a kaŋ, then Adama Barrow fanaŋ mu haasidoo le ti. Because Adama Barrow, muŋ ne la a maŋ laa Yaya Jammeh kaŋ? Muŋ ne la Adama Barrow ye Yaya Jammeh oppose? Muŋ ne la Mama Kandeh ka loo Jimara ka win, a ye Adama Barrow ka taa ka a oppose Jimara? Biriŋ Mama Kandeh mu député ti Jimara, Adama Barrow le ka a oppose. Muŋ ne la a ka Mama Kandeh oppose, a maŋ laa Mama Kandeh kaŋ Jimara? Woto Adama mu haasidoo le ti. Ate la haasidiyaa tambita Mama Kandeh la. Ok, muŋ ne la a ye Yaya Jammeh oppose, a ko fo Yaya Jammeh bondi Sri Lanka? Woto Adama Barrow mu haasidoo le ti. Ate la haasidiyaa tambita Yaya Jammeh la. Because Yaya le mu president ti. Muŋ ne la a maŋ laa a kaŋ? So, duniyaa be teŋ ne. I buka a je saayiŋ ate be siiriŋ Sri Lanka, a be jenkoo niŋ tilimbaliyaa la, a ye miŋ bee fo Yaya Jammeh kuŋo to, ko Yaya ka wo le ke, bii ate le ka wo ke ka tambi Yaya Jammeh la. Moolu be wo fo la, ko a ye bankoo disappoint le, a bota banku diŋolu koto le. Konkoo niŋ mindoo miŋ be jaŋ, bii wo maŋ ɲaŋ na tara la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bankoo baluwo ɲanta sooneyaa la jaŋ ne, fuwaaroolu ka i baluwo soto a ye sooneyaa. Senoo bundaa ye yiriwaa, jaatikindaa bundaa ye yiriwaa. Jiyo niŋ kuraŋo niŋ siloo soto bankoo dulaa bee to. Dulaa maŋ ɲaŋ na soto la ɲiŋ bankoo kaŋ bii, miŋ maŋ jiyo soto, a maŋ kuraŋo soto, a maŋ siloo soto. Kaatu naafuloo miŋ dunta Adama Barrow la mansakundaa kono, Yaya Jammeh maŋ wo naafuloo soto. So Adama Barrow be samba kaŋ teŋ ne. Saayiŋ niŋ i ye wo fo, a ko i mu haasidoo le ti, ite maŋ ɲaŋ na wo fo la moolu ye. A ko ŋa n deyi, ate ye tu ka continuer ka bankoo diŋolu neenee. A ko ŋa n deyi, ate ye continuer ka kuma baa fo banku diŋolu ye, a te miŋ ke la. A ko ŋa n deyi, a ye bankoo la naafuloo kasaara. Tiɲaaroo foloota daameŋ Gambiyanolu la, ali si hakiloo tu baake. Ali si ali hakiloo tu baake. Ɲaadii, Yaya Jammeh biriŋ a be jaŋ, m be a oppose kaŋ 2016. Adama Barrow ko moo faa niŋ moo buutee niŋ suuɲaaroo be baŋ na jaŋ. Adama naata Janneh Commission loo, moolu ko i ye n na naafuloo suuɲaa, Adama ye wo moo kiliŋolu le tu mansakundaa kono, wo suŋ kiliŋolu, aniŋ i be dookuwo la. Saayiŋ wo ye miŋ ne firiŋ, wo le mu Adama fanaŋ lafita suuɲaaroo la ka bankoo la naafuloo kasaara, ka banku diŋolu kasaara. Baawo suŋo, luwaa maŋ lafi suŋo la. Niŋ i ye suuɲaaroo ke, i ka i kiitindi le i ye soroŋ. Niŋ Adama ye suŋolu laŋ kenema fo ka baŋ, Adama maŋ soŋ i ye kiitindi la a ye tu jee, woto Adama lafita suuɲaaroo la, a lafita bankoo la naafuloo le kasaara. Ok, moolu miŋ ye n faa, ye n buutee, ye n soroŋ. Adama ye TRRC londi, wolu naata loo i ko, ntolu le ŋa kaari faa, ntolu le ŋa kaari buutee, ntolu le ŋa kaari musuyaa tiɲaa, ntolu le ŋa kaari keeyaa tiɲaa, ntolu le ŋa kaari juufara, kaari borota, ntolu le ŋa a tinna a borota, ŋa kaari dii bamboo la, ŋa kaari kuntuŋ kuntuŋ. Hani bii Adama Barrow ye wo moo faalaa le taa dookuwo la, a ye i taa dookuwo la, i be mansakundaa kono, a ka i doo mansakundaa la kodoo la. Doolu faŋo maŋ tara dookuwo la, a naata wolu murundi kuu mansakundaa kono kotenke, a niŋ wolu be dookuwo la. Saayiŋ banku diŋolu ka Adama Barrow je ɲaadii? Wo le mu Adama faŋo ye moo faa sembentuyaa le. Because moo faalaa, a niŋ wolu be dookuwo la. Anduŋ luwaa maŋ lafi moo faa la, luwaa maŋ lafi tilimbaliyaa la. Bii Adama be looriŋ wo luwantaŋyaa le kaŋ. Wo dammaa dammaa ye Adama disqualified le, moo kana kartee faa ye Gambia bee kono. Ok, niŋ wo bota jee, Adama ye ɲiŋ luwantaŋyaa ke ɲaa wo ɲaa, a ka naa siikuwo dundi a kono ko Mandinkoolu le maŋ lafi ate la. Fuloolu, Mandinkoolu maŋ lafi n na, anduŋ nte baa mu Fuloo ti, n na musoo mu Fuloo ti. Woto Fuloolu le ɲanta laa la ate kaŋ, Adama ka diyaamu teŋ ne. Bari Adama, siyolu miŋ ye a loŋ ko i foloota sii siyoo la, janniŋ Mandinkoolu niŋ siidoolu be sii la, Mandinkoolu niŋ Fuloolu le foloo siita. Janniŋ i be siidoolu loŋ na, i niŋ Fuloolu le foloo siita. Mandinkoolu niŋ Fuloolu le keleta Kaabu keloo. Aniŋ Sarakuloolu, Sarakuloolu bi jee le. Ok, Mandinkoolu niŋ Fuloo bii nte, i naata ɲoo futuu. Ok, ɲiŋ fula bandiyolu minnu ye a loŋ ko i bi jee, i ko Kaabunkoolu, i ko ŋa doloo bula, doloo maŋ beteyaa. Je, saayiŋ i ye ntolu bondi doloo to, i ye n tuubindi, itolu faŋo ka taa daakaa to. I ye a loŋ Fuloolu bandiyaa koolaa, i buka tara kuu to fo bandiyaa. Fuloolu, bandiyaa doroŋ, ali ye n bondi doloo to, saayiŋ atolu faŋo bi jee. I ye n juufara, i ko ŋa ke misilimoo ti. Ok, saayiŋ niŋ n misilimeyaata, all right, n niŋ Fuloolu naata ke baadiŋ kiliŋo ti niŋ i wuluuta. All right. Niŋ ali ye a jiibee, Adama Barrow bota toolu la saayiŋ, bari a maŋ ɲaafaa je boloŋ kono. Boloŋ kono falinta a bulu le. A be boloŋ kononkoolu neenee kaŋ miŋ na, puru a ye i soto, boloŋ kono fanaŋ ye wo suutee le. Kaatu ŋa a miira kabiriŋ Adama siita 2016, a ye boloŋ kononkoolu promise miŋ bee la, ko a be wo le ke la. A ye naa 2021, a ye promise miŋ bee dii ko a be wo le ke la. A ye naa député karte fayoo la, a ye promise miŋ bee dii ko a be a ke la. A ye naa kansuloo karte fayoo la, a ye promise dii ko a be a ke la. Wo ye bo jee koteke, ŋa naa ɲiŋ chairman karte fayoo la. A murunta boloŋ kono koteke ka taa i neenee koteke. M maŋ a miira boloŋ kononkoolu fanaŋ de, Adama ka i neenee ɲaa wo ɲaa, i ye a kanu ɲaa wo ɲaa, ŋa a miira boloŋ kono ye i faŋo le kanu ka tambi Adama Barrow la. So boloŋ kono ye wo le tandi Adama la. Boloŋ kononkoolu ye wo tandi a la ko, ŋa n faŋo le kanu ka tambi ite Adama la. Because i ka miŋ bee fo n ɲe, a buka soto, a buka ke. So saayiŋ opposition minnu bi jee, i ka Adama Barrow fo bolonkono kuwolu ye, Adama ka wolu neŋ ne. Niŋ ali ye a jiibee, Sidiya Jatta, a taata nuŋ campaign la Wulli. A ye a tandi Wullinkoolu la ko, ali ka ɲiŋ dookuwo miŋ bee fo tenteŋ, Adama Barrow maŋ a ke bankoo diŋolu la kodoo le mu, sadaa kodoo le mu, dontoro kodoo le mu, n ka miŋ joo. Adama Barrow kamfaata fo a ye kuma furuŋ fo Sidiya Jatta ye. Sidiya niŋ a la keebaa ɲaa wo ɲaa, Adama ye kuma furuŋ fo Sidiya Jatta ye. Because muŋ ne mu, Adama maŋ lafi Sidiya ye a tandi moolu la ko dookuwo miŋ be keriŋ, mansakundaa be looriŋ miŋ kaŋ, wo le mu, moolu suulata miŋ na i ye wo ke, bari depensoo miŋ ka ke jee, wo nte mansakundaa taa ti, banku diŋolu le taa mu wo ti, ntolu. I ye a loŋ, niŋ n ko mansakundaa, wo le moolu minnu be marariŋ bankoo la dookuwo la, moolu minnu be bankoo la bundaalu to. Bari mansakundaa faŋo faŋo mu ntolu banku diŋolu le ti, ntolu le mu mansakundaa ti. Ɲinnu mu n na dookuulaalu le ti, they are our servants. N na dookuulaalu le mu, ŋa i taa dookuu la, n ka i kari fo a je, ntolu le mu mansakundaa ti. Ok, ntolu le taa mu depensoo ɲiŋ ti ka a dii ɲinnu la puru i ye dookuwo ke a la, i ka balaŋ ka dookuwo ke a la, i ka n na kodoo ke i la jiboo kono. I ka i la diŋolu la schoololu joo, i ka i diŋolu taamandi. Niŋ ali ye a jiibee, ɲiŋ moolu minnu bee be deport kaŋ, ɲiŋ mansakundaa dookuulaalu diŋ te i kono. Doobaalu diŋolu le bi jee, doobaalu minnu ye a loŋ ko i ka naamoo joo. Doobaalu diŋolu minnu ye a loŋ ko i ka senoo ke, ka i diŋolu sambaniŋ duuma siloo la. I ka wolu le diŋolu murundi naŋ tubaabuduu ka i deport. Bari ite Adama Barrow je la a diŋo deport, ite minister je la a diŋo deport. N na kodoo i ka wo le taa, i ka i diŋolu samba, i ka i dundi school. Woto niŋ n be wo senoo niŋ ka n na ninsoolu waafu, ka n na koridaalu waafu puru n diŋolu ye taa ɲinindiroo la, i ye feŋ soto, i ye ntolu la baluwo faliŋ, i ye n na koridaalu faliŋ, i ye n samba hijoo la. Adama ka naa wolu deport naŋ. Woto ntolu maŋ a miira ko n ɲanta lamoyi la Adama Barrow la saayiŋ. I si muŋ ne ke noo, wo le mu, Adama ye bankoo faliŋ, bankoo ye beteyaa. I si a je n niŋ n diŋolu ka naa bo ɲoo bala, n niŋ n diŋolu bee ye tara siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ka dookuwo ke, n diŋolu ye feŋ soto, ŋa feŋ soto, n diŋolu ye n daaɲini, ye n kontondi, ye n siimandi, ye n hijindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu n ka taa wandi bankoo miŋ kaŋ, wolu ka wo le ke i la moolu ye, anduŋ wolu be siiriŋ ne niŋ i la wuluulaalu. Saayiŋ ntolu ka bo n na wuluulaalu koto n ka taa ɲinindiroo la. Muŋ ne la n ka wo ke? Because feŋo maŋ soto n na bankoo kaŋ. Anduŋ mansakundaa miŋ ɲanta feŋo sii la ntolu la bankoo kaŋ, wo mansa le be tuluŋ kaŋ wo naafuloo la. So niŋ i ye a fo moolu ye mansa ye kamfaa, so Adama Barrow ye wo le ke. I be ka a je, a taata kamfaa Mama Kandeh kamma, a ko wo mu haasidoo le ti. Wo la haasidiyaa, wo le ye a tinna wo maŋ laa ate kaŋ. Muŋ ne la, wo te laa la ate kaŋ. Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beeta Gambia family, ŋa ali kontoŋ, suutoo kontondiroo, somandaa kontondiroo la. Moo wo moo be ɲiŋ pejoo kaŋ, m be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jegi la. Yoo, m muruta ali kaŋ koteke, ɲiŋ deesoo bee maŋ duŋ forumoo ɲiŋ kono. M be bisiriŋ dulaa koteŋolu le to, puru ka karte fayilaalu convince, kartewo ɲanta fayi la muŋ kaŋ ne kamma, aniŋ kartewo ɲanta fayi la muŋ daliili le kamma. Wo le ye a kendi, m be siita ɲiŋ buwaatindiŋ kono, m maŋ soo naŋ. Niŋ moolu be diyaamu kaŋ telefonoo la, Gambia jee, niŋ moolu be diyaamu kaŋ forumoolu kono, Gambia jee. So niŋ gurupoolu ka diyaamu, Yaayi patiyoolu niŋ UDC patiyoolu, UDC gurupoolu niŋ Yaayi kompinoolu niŋ wo ɲoŋ, a ɲoŋ koteŋolu. So wo le ye m bisindi ɲiŋ deesoolu kono, bari problème te a la, inshallah, m be a lamoyi kaŋ, n ŋa waatoo meŋ soto. Ŋa lamoyiroo daamuta ɲiŋ somandaa saayiŋ teŋ. Ŋa diyaamulaa doo tara jee, a maŋ a too fo n na kibaaroo maŋ audio ɲiŋ baŋ. Audio saba le mu ŋa meŋ je. Non, a tambita wo la faŋ. Bari meŋ ŋa a kii naŋ ŋa a miira wo mu Fatou Touré ti. Yaa. Nomba ɲiŋ mu America nomba le ti. Then m be ali kontoŋ na, ɲiŋ be diyaamoo meŋ fo kaŋ a la audio ɲiŋ kono jaŋ. A ka kodi nangamoo meŋ fo jaŋ, a ka kodi yaatewo meŋ fo jaŋ, nte ye a miira a ka ɲininkaaroo meŋ ke, puru moo ye funti a ye a yitandi a la, taaliyo ye dookuwo meŋ ke ɲiŋ kodoo la. Niŋ a ye a tara tooɲaa le mu, woto ntolu la bankoo be tuluŋo le kono. Niŋ a ye a tara a la kumoo ɲiŋ mu tooɲaa le ti, ntolu la bankoo be feeyaa dammaa le kono. Kaatu ɲiŋ kodi nangamoo meŋ ka fo teŋ, wo be tiɲaa kaŋ KMC dammaa le kono. Taa Brikama fanaŋ, baŋ, i ye wo fanaŋ kese kese baŋ, jolu le be jee, wo fanaŋ ka jolu le taa, kaatu Brikama le warata KMC ti. So, wo fanaŋ ka jolu le taa jee, muŋ ne tiɲaata jee fanaŋ, taa jee fanaŋ, i ye wo fanaŋ calculate baŋ. I ye muru, i ye taa Banjul fanaŋ, i ye Banjul fanaŋ juubee, muŋ ne tiɲaata jee fanaŋ. I ye muru i ye taa LRR, i ye taa CRR, i ye naa taa URR, haa? I ye a bee juubee, muŋ kodi le ka tiɲaa ntolu la bankoo kaŋ saŋ wo saŋ, sanji 5 wo sanji 5. Niŋ a tara i la ɲiŋ kumoo mu tooɲaa le ti, m be a fo la wo ɲaa. Niŋ a ye a tara ntelu maŋ moo soto bankoo kaŋ meŋ be loo la ka wo kuwo kisikisi, ka a loŋ a dunta daameŋ, a bota daameŋ, a tiɲaata ɲaameŋ, meŋ tiɲaata jee, a ɲanta sayindi la a noo to le. Ntelu duŋ ŋa n na bankoo kalifa moolu la, n na bankoo arankesoo be kalifariŋ moolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta n na arankesoo kanta la n ye, wo le ɲanta n na naafuloo kanta la n ye, wo le ɲanta tooɲaa taamandi la noo la n na bankoo kaŋ, wo le ɲanta taama la niŋ tooɲaa la. Niŋ a ye a tara wo maŋ kuu noo wo to, i maŋ taa wo ɲininkaa, a ye muŋ ne noo wo to. I la ɲiŋ kumoo be a yitandi la ntolu la le ko, ɲaatonka maŋ tara ntolu la bankoo kaŋ meŋ si tooɲaa taamandi noo ɲiŋ bankoo kaŋ. I la ɲiŋ kumoo si a yitandi ntolu la le, ɲaatonka te ntolu la bankoo kaŋ meŋ si ntolu la bankoo la kodoo kanta n ye, meŋ si ntolu la sotofeŋo kanta n ye bankoo kaŋ. I la ɲiŋ diyaamoo be wo le yitandi la. I la ɲiŋ diyaamoo be a yitandi la ko, niŋ a tara moo be jee fanaŋ meŋ ɲanta ɲiŋ kuwo contrôle la, meŋ ɲanta loo la ɲiŋ kuwo la ka banku diŋolu la hakkoo kanta, niŋ a tara a maŋ a ke, then ate le fanaŋ buloo be nooriŋ ka tambi Taalibe la. Niŋ wolu ye moo taa koteke ka a dii atelu la ko ali karitewo dii ɲiŋ na nte la kuwo kamma. Ali ye a miira n ɲanta ŋa karitewo fayi wo ye ne baŋ? Karite fayilaalu, m be atelu le ma. Mennu be i lamoyi kaŋ ɲiŋ forumoo kono, aniŋ mennu be i lamoyi la forum koteŋolu kono. Ali ye a miira, niŋ a ye a tara Taalibe la tiɲaaroo futata ɲiŋ loo dulaa meŋ ite ka a fo teŋ, niŋ a tara wo mu tooɲaa ti, jumaa le ye commission wulindi Taalibe kamma? Biriŋ commission ɲiŋ wulita waati meŋ, ŋa a miira ntolu bota ɲiŋ forumoo kaŋ ne ko, tooɲaa te a kuwo kooma, politikoo le be jee. Pour ka Taalibe la politikoo tiɲaa dammaa doroŋ, ka Taalibe la karata tiɲaa, a kana palaasoo ɲiŋ soto koteke. Bari ka a fo tooɲaa le mu, wo kodoo tiɲaata le jee, a maŋ ke tooɲaa ti. Niŋ a tara tooɲaa le mu nuŋ, meŋ ŋa commission wulindi Taalibe kamma, ɲiŋ kodoo la kuwo kamma, muŋ ne ye a ke commission ɲiŋ maŋ taa noo? Ite ye a miira, ite be Amerika daameŋ jee, ite be Amerika daameŋ jee, niŋ a tara ɲiŋ siifaa keta jee, m maŋ tu ŋa muru naa, audio ɲiŋ fele a be jamfa la. Woto niŋ i ye a je président maŋ taamandi noo, président faŋo le maŋ tara seneyaariŋ. Président faŋo le maŋ tara seneyaariŋ. Soobaa faŋo la, wo le ye a kinna a maŋ taamandi noo. Then niŋ ntolu funtita bii, ali ka ali be ɲiŋ kumoo fo la moolu ye, moolu be a fo la ko ali be politikoo la. Ali la kumoo ɲiŋ tooɲaa te a kooma. Meŋ be jee, a bee mu politikoo le ti. Nte duŋ ye wo le je. Pour ka Taalibe la palaasoo ɲiŋ tiɲaa, ali ye moo doo sindi jee, atelu lafita meŋ na. Ali si kodoo soto noo meŋ bulu, ali fanaŋ be meŋ tiɲaa la, ali fanaŋ be meŋ domo la. Walla ali la moolu mennu be katariŋ a la, mennu be suteyariŋ a la, wolu fanaŋ be meŋ soto la jee pour i be a domo noo la ɲaameŋ. Ali be ɲiŋ dammaa le ɲiniŋ kaŋ. Bari ali maŋ tara a ɲiniŋ kaŋ ko pour taaɲaatoo le mu KMC, tiɲaaroo meŋ keta jee, wo tiɲaaroo ye a ye remplace. Ali be wo le ɲiniŋ kaŋ, a maŋ ke tooɲaa ti. A maŋ ke tooɲaa ti, ali be meŋ ɲiniŋ kaŋ. Niŋ a tara ali lafita ka tooɲaa le fo ɲoo ye, tooɲaa te a kuwo koto. Tooɲaa kiliŋ te a kuwo koto. Woto, ali ɲanta muru la le. Ali ye muru ali faŋ kaŋ. Ali ye a loŋ ko ali be faa la le, ali be laa la ali la kaburoolu kono. Taalibe maŋ feŋ ke ali la. Niŋ a maŋ feŋ ke ali la, ali a tu jee. Ali maŋ lafi a la dammaa la doroŋ, bari a maŋ feŋ ke ali la. Niŋ a tara ko ali be Taalibe tiɲaa la ɲiŋ kumoolu le la, meŋ Taalibe be siiriŋ KMC, wolu ye a loŋ Taalibe meŋ, a mu meŋ ti. Wolu ye a loŋ a be meŋ na jee. Aduŋ ali ɲaa be ɲiŋ Taalibe la jee, ɲiŋ teŋ. Ali ali hakkiloo tu Taalibe to baake. Ɲiŋ dindiŋo kewuyaa meŋ be a la, londoo meŋ be a bulu, politikoo taamaɲaa meŋ be a bulu, a si presidentyaa ɲiniŋ noo le. A si presidentyaa ɲiniŋ noo le, aduŋ niŋ a ye a ɲiniŋ, niŋ i maŋ a mundi, Ala si a sutiyandi a la. Niŋ Ala ye a dii a la, a ye a deserve le. Because of a taamaɲaa, aniŋ a boɲaa ka tara moolu la, aniŋ a la tiriŋo meŋ a ka taamandi moolu teema. Ala si a dii noo la le. Ali be Bakary Badji meŋ naatindi kuwo to. Bakary Badji ye n na dindiŋolu la balaboɲoo to kuwo bee tiɲaa Gambia. Fo n na Independence Stadium condemn ta, football faŋo buka ke jee. Niŋ i lafita Gambia football je la, i be taa Senegal le ka taa juubee jee, ka paasoo joo ka taa. Bakary Badji ye kodoo meŋ fo ko a be a sayindi la le. Ali maŋ a ɲininkaa fo a maŋ a sayindi baŋ? Ŋa a loŋ wolu, ali tuloo be a la le. Aniŋ feŋkoo be diyaamu la. Aniŋ journalistoo be diyaamu la. A ka a fo ko n maŋ a sayindi foloo de, bari n be a sayindi la le. Fo ali maŋ wo lamoyi baŋ? A be a sayindi la waati jumaa le? Niŋ a tara Bakary Badji ye a loŋ ko a ɲanta wo sayindi la, muŋ ne ye a ke a be a taa la? Suuɲaaroo le mu. Wo maŋ naa foloo, wo be suuɲaaroo la. Atelu ko ali be wolu naatindi la moolu ye. Atelu ye a miira moolu be wo taa la ali ye ne. Moo meŋ maŋ naa foloo, a be suuɲaaroo la. Niŋ wo naata, a be muŋ ne ke la? Ali a fo n ye ko, ministeriyaa le palaasoo warata kansuliyaa palaasoo ti. Ministeriyaa le palaasoo haayita kansuliyaa palaasoo ti, ciyamaniyaa palaasoo ti. Saayiŋ, atelu be minister bo la a la ministeriyaa la, ka a jindi duuma, ka a naati ciyamaniyaa la. Muŋ ne be ali bulu jee, muŋ haaju le be ali bulu jee? Muŋ haaju le be ali bulu jee, niŋ ali be wo ke kaŋ? Ali funta ali ye ɲiŋ fo banku diŋolu ye. Ali be minister bondi la a la ministeriyaa la, ka a jindi duuma naŋ, ka naa a bula kansuliyaa la, ka naa a bula ciyamaniyaa la. Muŋ haaju le be ali bulu ciyamaniyaa ɲiŋ to, meŋ tambita ministeriyaa palaasoo ɲiŋ? Ali a fo moolu ye ko, moolu ye a moyi. Ali ɲanta wo le seneyandi la moolu ye foloo, janniŋ ali be duŋ na kuu wo kuu to. I ye a je, ali te banku diŋolu nene noo la koteŋ. N be ɲiŋ sutu noo la meŋ fo la ali ye, ali banku diŋolu bula. I lafita meŋ na, i ye wo ke. Ali be ɲiŋ kumoolu mennu bee fo kaŋ teŋ, pour que banku diŋolu konto fili le mu. Ali be banku diŋolu le konto filindi kaŋ. Ali maŋ tara konto diyaa kaŋ banku diŋolu ma. Ali maŋ tara tooɲaa fo kaŋ banku diŋolu ye. Ali maŋ tara banku diŋolu faasaa la. Ali maŋ tara naamu joolaalu faasaa kaŋ. Ali maŋ hamme soto naamu joolaalu ye. Ali maŋ hamme soto naamu joolaalu la taaɲaatoo to. Ali maŋ hamme soto KMC la taaɲaatoo to. Ali ye hammoo soto meŋ to doroŋ, ɲiŋ meŋ dalita ka ke jee, kodoo ɲiŋ ŋa domo, a ye bumba, a ye president wala tiketoo koto, a ye domo, domo ɲaameŋ diyaata, moo te a fo la, ali lafita wo le la. Because of muŋ ne ye a ke ali maŋ commissionoo wulindi Sirifo Sonko nooma, wo le be a yitandi la n na ko, niŋ a tara taali be atelu le koto, ali be ɲiŋ meŋ bee fo kaŋ teŋ, ali te a fo la. Hani a tara a tiɲaata ka tambi wo la, ali te a fo la. Woto atelu be moolu le tapaleyaa kaŋ, ali be tilimbaliyaa le tiliŋ kaŋ moolu la. Ala baraka bete kaŋ, n be ali dimbaara, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali niŋ ali baadiŋ Mariam Sadio Demba ka ɲiŋ somandaa juunoo la. N na time fele a banta fereŋ. Time te n bulu koteke. Niŋ ŋa time soto, niŋ Ala ye a ke, niŋ Ala ye time kote dii n na meŋ maŋ ke ɲiŋ ti, n si naa, n niŋ ali ye time dii n talaɲoo la koteke. N be loo la ali ye jaŋ, n be a fo la ali ye Alamantiloo kayiroo siyaa la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sadio Demba ka sandu da silaŋ. Ali naata labaŋ ka ɲiŋ kumoo fo Rohey Malick Lowe ye. Wo be muŋ ne yitandi la banku diŋolu la? Ali be politikoo la. Ali maŋ tara tooɲaa fo kaŋ ɲiŋ dulaa to. Ali la tageti bee politikoo le be a koto. Ali be meŋ nooma, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu lafita meŋ loota ntolu la patiyoo ye tiketoo la, n lafita wo le ye loo, ntolu lafita wo le ye tambi ɲaato. Ali la tageti bee mu wo le ti. Niŋ meŋ mu fo doroŋ, i maŋ tara tooɲaa fo kaŋ. Kaatu niŋ a ye a tara ali be tooɲaa le taamandi kaŋ, ali be tooɲaa le fo kaŋ, commission le wulita taali be nooma, niŋ ali ye ɲiŋ kodoo keeɲaa bee loŋ, niŋ ali ye ɲiŋ kodi nangamoo bee loŋ. Woto, wo commission meŋ ŋa a wulindi, ate ye muŋ ne ke wo commission kuwo to? A ye muŋ ne ke? A ye muŋ ne taamandi puru wo commission ye taa ɲaato? A ye muŋ ne taamandi? Sorry. A ye muŋ ne taamandi puru wo commission a ye bondi a ɲaama? M maŋ a moyi, m maŋ a je ɲaa la. Woto, niŋ Yaya Jammeh maŋ loo wo commission nooma, soŋo be a faŋo le la. Biriŋ Fuseni Dabo funtita ko, niŋ ɲiŋ commission taata, a be ke la ate faŋo ye nimisoo le ti. A silanta, a muruta kooma. Niŋ i ye ɲiŋ fo moolu ye, i ka a fo i ye ne ko, commission buka noo ke noo kari fula, commission buka ke noo kari saba, a buka ke noo sanji kiliŋ kono. A ɲoŋ faniyaa nene maŋ soto. A ɲoŋ wuliyaa nene maŋ soto. Ŋa a fo ali ye n na kumoolu kono, kuma meŋ tambita. N ko ntelu la bankoo kaŋ jaŋ, moolu be i la dookuwo la le. I ye commission wulindi i nooma, i la dookuwo kono. I ye i muta wo ɲaa le ka i soloŋ kasoo la. A maŋ daŋ ɲiŋ na dammaa, i la palaasoo ɲiŋ ye tiɲaa le. Kaatu muŋ ne ye a ke i ye i dundi kasoo la? Because of i ye meŋ tiɲaa, i te a joo noo la. Meŋ tiɲaata i buloo kono jee, i te a joo noo la. Aduŋ i tulunta banku diŋolu la kodoolu la. So muŋ ne ye a ke ntelu duu mu luwaa bankoo le ti, jaŋ fanaŋ mu luwaa bankoo le ti. Niŋ i ye a fo, i si a fo ko i te Afrika niŋ Europe laa noo la. Wo ɲoŋ faniyaa nene maŋ soto. Luwaa meŋ be Afrika, wo luwaa kiliŋo le be Europe jaŋ. Luwaa meŋ be Europe jaŋ, a luwaa kiliŋo le be Afrika jee. Afrika maŋ tara sariyaŋ kono, ntolu la jaŋ fanaŋ buka rule sariyaŋ la. M bee be rule kaŋ muŋ ne la, wo le mu luwaa ti. Niŋ i bee kaaɲanta luwaa ɲiŋ na le. Biriŋ Katalaŋolu wulita ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ko i be fantaa la le, i be referendumoo ke la. Biriŋ i ye a déclarer luŋ meŋ, ka a fo i be vote la referendumoo la jaŋ, président meŋ be mararoo la wo waatoo, a ye a kuwo taa le, a ye a samba député court buŋo to. Biriŋ a ye a kumoo samba court, a ye a yitandi court la. Biriŋ court ye a déclarer ka a yitandi a la ka a fo ko, tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ niŋ luwaa maŋ taa, wo nooto le mu a wulita a loota. Wo nooto le mu a wulita a loota. A ye Katalaŋolu la loo dulaa yitandi i la. A ye Katalaŋolu la loo dulaa yitandi i la. Wo nooto le mu. Aduŋ a ye loo dulaa meŋ yitandi i la fanaŋ, a ye loo dulaa meŋ yitandi i la fanaŋ, wo loo dulaa fanaŋ be seneyaariŋ ne. Wo loo dulaa fanaŋ a koyita le. Wo bee koolaa, i maŋ i la referendumoo ɲiŋ bula. Biriŋ i taata waati meŋ, i loota i ko, itelu ye a déclarer la silaŋ, Catalunya a la independent, i ye a déclarer. Wo nooto le mu président wulita kotenke a ye a samba député buŋo to, ko a yitandi député buŋo la, ko a too ko, judge buŋo to. Judgeolu ye a yitandi a la ko, ɲiŋ niŋ luwaa maŋ taa, ɲiŋ mu Afrika la luwaa ti, Espagne la luwaa tiɲaa le ti. A ye Espagne la luwaa tiɲaa le, luwaa meŋ ŋa Espagne bee kafu ɲoo ma, a ye bankoo la constitution tiɲaa le. Wo nooto le mu i wulita, i ye polisoo samba naŋ ko, niŋ Catalunya la ɲaatonkoolu bee be palaasoo la. Niŋ kiliŋ dunta a la ofisoo kono luŋ wo luŋ, wo luŋo le i be taa i muta la jee. I ye i la ofisoolu bee soto de. Niŋ meŋ taata i la ofisoo to, polisoolu be taa i muta la jee. I ye leetaroo safee ka a kii Catalunya la président la ka a yitandi a la ka a fo ko, i ye meŋ fo saayiŋ, tooɲaa le mu, i déclarer le baa fo i maŋ déclarer. I ye leetaroo safee, leetaroo naata Catalunya la parlemento to. A ye a yitandi ɲiŋ tili fula kono, niŋ a maŋ a la loo dulaa yitandi ɲiŋ tili fuloo kono, i be meŋ ke la, itelu be wo ke la. Tili fuloo tambita waati meŋ, i la ɲaatonkoolu bee borita le. Mennu maŋ bori naata, i ye i bee muta, i ye i bee samba kasoo la. My friend, luwaa le be jaŋ, luwaa le be Gambia. Muŋ ne ye a kendi Gambia la luwaa niŋ jaŋ luwaa maŋ ɲaŋ ke la kiliŋ ti? Moo kiliŋolu mennu be jaŋ, moolu le be Gambia. Muŋ ne ye a kendi Gambia la luwaa niŋ jaŋ luwaa maŋ ɲaŋ ke la kiliŋ ti? Luwaa duŋ bee mu kiliŋ ne ti. Sariyaŋo niŋ luwaa le ye ɲoo fatanfansiyaa domandi. Bari luwaa bee mu kiliŋ ne ti. A keta daa wo daa ti. A keta Kenya le ti baŋ, a keta Ethiopie le ti baŋ, fo a keta Gambia le ti baŋ, a keta Sénégal le ti baŋ, Mali le mu baŋ, Espagne le mu, France le mu baŋ, England le mu baŋ, luwaa bee mu kiliŋ ne ti. Then muŋ ne ye a kendi, wo luwaa maŋ taama noo Gambia bankoo kaŋ, président wo ye luwaa meŋ taa ka a be wo le laa la, Talibee niŋ Rohima rek loo ɲoolu kaŋ, ka taa bula Foday Sanko ɲolu la. Muŋ ne ye a ke ni président maŋ naa a taamandi noo? Ite be Amerika daameŋ jee, niŋ a ye a tara ɲiŋ siifaa keta Amerika jee, place tiyo doo ye ɲiŋ siifaa ke Amerika jee, ite la miiroo fee, wo be a la candidatoo poser la koteke baŋ, i niŋ Ala teema? Wo be a la candidat poser la koteke baŋ? Banku diŋolu ye kartoo fayi a ye. Niŋ a tara i la kumoo ɲiŋ mu tooɲaa le ti. M be ite faŋo ɲininkaa la wo la foloo. Janniŋ i be a fo la ŋa funti ŋa a ɲininkaa, ŋa funti ŋa ɲininkaaroo ke, moo ye naa a fo i ye, Talibee ye muŋ dookuu ke jee, walla Talibee ye naa a fo a ye ɲiŋ kodoo dundi daameŋ. Nte niŋ ite maŋ ke Talibee ɲininkaaralaa ti wo to. Moo mennu ɲanta Talibee ɲininkaa la wo la, wolu be jee le. Moolu le marata Talibee fanaŋ na palaasoo ɲiŋ na. Moolu le marata wolu fanaŋ na. I ye a je le. Talibee be ɲiŋ palaasoo to meŋ to, moolu le marata wo palaasoo la. Talibee niŋ wo palaasoo bee be moolu le koto. Talibee niŋ wo palaasoo bee marata moolu le buloo kono. Niŋ a ye a tara, tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ mu Amerika le ti, ite be daameŋ teŋ, walla nte be daameŋ jaŋ, ɲiŋ mu Espagne le ti jaŋ. Normalement, niŋ a tara tooɲaa le mu, Talibee ɲanta tara la muŋ ne kono bii? Talibee ɲanta tara la taama la muŋ ne kono bii? A ɲanta tara la ɲaadi le bii? Est-ce que a be a ɲaa soto noo la le ɲiŋ waati koteke, ka a fo a be naa a la candidatoo le loo la pour que wo palaasoo ɲiniŋ koteke? Bari niŋ i ye a je wo be ke kaŋ, kuu maŋ bo noo jee. Mennu marata Talibee niŋ palaasoo ɲiŋ bee la, wolu le buloo be nooriŋ. Walla mennu ye commissionoo loo Talibee kamma ɲiŋ dulaa to, wolu le fanaŋ buloo be nooriŋ. Niŋ soŋo be i la, wandi soŋo, i be i malu la le ka a fo. Niŋ soŋo be i la, niŋ i maŋ wandi soŋo tu jee, i fanaŋ soŋo ɲiŋ ne be lankenemayaa la. Wo le ye a kendi, nte niŋ ite maŋ ke Talibee ɲininkaaralaa ti ɲiŋ to. Nte niŋ ite maŋ ke moo ti, moolu ɲanta naa a fo la n ɲe ka a fo mennu be Talibee support kaŋ, wolu ɲanta naa la ka a fo nte niŋ ite ye, Talibee ye ɲiŋ kodoo ke ɲaadii, walla Talibee ye muŋ ne dookuu ɲiŋ kodoo la. A ye mintoo le dookuu, nte niŋ ite maŋ ke wo ti. I ye a loŋ waatoo doolu, m buka paree ka tooɲaa fo ɲoo ye. Aduŋ niŋ m maŋ tooɲaa fo ɲoo ye, m be faniyaa le fo la ɲoo ye. Kaatu West Coast Region, wo le warata ka tambi KMC. So, muŋ ne ye a kendi Sirifo Sonko taa, wo maŋ fo baŋ ka koyindi moolu ma? Muŋ ne ye a kendi? Aduŋ Sirifo Sonko fanaŋ niŋ président maŋ dookuwo ke ɲoo la. Sirifo Sonko ye président le support dammaa doroŋ. A ye a support dammaa le. Sirifo Sonko faŋo maŋ loo président la ticketoo tooyaa la, a be partiyo meŋ kono. Fo wo maŋ ke tooɲaa ti? So muŋ ne ye a kendi wo taa ɲiŋ maŋ count ka fo moolu ye? I maŋ funti ka wo taa hakkoo fo. Muŋ ne ka soto jee saŋ wo saŋ KMC, West Coast Region? Jelu le ka soto jee saŋ wo saŋ? M buka a moyi moo ka a daamaa wo la. Woto ntelu be a je la ko, atelu la ɲiŋ kumoo bee mu kenseŋo le ti, ali niŋ politikoo dammaa le be ɲoo la. Ali niŋ kuma kenseŋ fo dammaa le be ɲoo la. Kaatu ali maŋ pare ka tooɲaa fo. Niŋ ali pareta ka tooɲaa fo, moo meŋ be KMC, moo meŋ be Banjul, meŋ be LRR, meŋ be Upper River Region, meŋ be CRR, meŋ be URR, ka taa bula West Coast, ali ɲanta funti la, ali ye wolu bee le taa kuwo fo moolu ye, ŋa a moyi. Bari ali ka doo le taa, ali ye doo tu jee, muŋ ne ye a kendi? Because of wo doo be atelu le koto. Then wo le ka a yitandi n na jaŋ ko, ali maŋ tara tooɲaa fo kaŋ. Ali be meŋ fo kaŋ, a mu ɲiŋ ne ti dammaa doroŋ, ko ali niŋ wo maŋ tara parti kiliŋ, ali lafita ka wo bondi a la palaasoo to. Bari ali be a fee ka meŋ londi a la palaasoo to, wo le be naa tiɲaaroo ke la ntelu fee deŋ ka tambi Talibee la. Niŋ a tara i ye meŋ fo mu tooɲaa le ti, Talibee ye tiɲaaroo le ke jee. A ye kodoo le tiɲaa jee. Woto ali be naa meŋ londi la, wo le be naa kodoo tiɲaa la jee ka tambi Talibee ti. Wo le be naa kodoo tiɲaa la jee, wo le be naa tiɲaaroo ke la jee, ka tambi Taalibe ti. Kaatu muŋ ne mu, n ɲanta ka wo kumoo fo. Atelu mennu be kisikisiloolu teŋ, atelu mennu ka ɲiŋ kodoolu bee fo ali daa la. Atelu mennu ye a loŋ a noo ka ɲiŋ kodoo fo ali daa la. Atelu mennu ye a noo ka ɲiŋ kisikisiroo ke, ka ɲiŋ calculationoo ke. Atelu maŋ calculation yitandi Sirifo Sonko la Brikama to. Calculation meŋ ɲanta ke la jee, ate ka muŋ ne soto saŋ kono? Ate ka muŋ ne soto sanji luuloo ɲiŋ kono? A ye wo sanji luuloo soto, a ye a dundi mintoo le? I maŋ ɲininkaari ke wo la. Muŋ ne ye a ke i maŋ ɲininkaari ke wo la? Ali be meŋ to, ŋa a loŋ ne. Ali te Taalibe bondi noo la a la ɲiŋ palaasoo to. Ali be politikoo dammaa le la. Kaatu ali be a fee ka meŋ naati jee, ali be meŋ fo kaŋ a la kuwo to, wo le mu ate niŋ peresidaŋo be naa dookuwo ke la ɲoo la. Bari ate le be naa kodoo kanta la jee baŋ? Fo ate le be naa dookuwo ke noo la KMC ka tambi Taalibe la? Ali maŋ tara wo fo kaŋ. Ali la ŋaniyoo maŋ ke wo ti de. Ali la ŋaniyoo ɲiŋ ti doroŋ n na patiyoo le ye a londi. Aduŋ ali la patiyoo le ye Taalibe fanaŋ londi. Ali naata ɲiŋ kumoo, ali naata labaŋ ɲiŋ kumoolu fo la Taalibe ye. Ali la patiyoo le ye Rohey Malick Lowe fanaŋ londi. Ali naata labaŋ ka ɲiŋ kumoolu fo Rohey Malick Lowe ye.